Nagasat kinaragsak manen nga aldaw iti Miyerkules tayo amin kasaranay. Intay manen nagkaysa agpinsan nga makipaset iti dito programa tayo bilag titalo variety show ket kas pagdaydayaw iti Apo iti nasantuan anagan ken nagloryan anagan na intay nga rod agkanta iti na Kristyanuan asaniweng. Pasngayen ibitsa, bileg italo saranay, napili abuker, binti apupunan, naitukit luglugan, isua kadagaan, nagrusing nagtubo, isut ang namnaman. Makipaset ka diyak kitaki, lukat ng taimang, ited mo tiyempong, ken maging ken sumaranay, nuawan ka kapsat, basit maaramidan, dini ka baelan, sayang bandok ni kalugaran. Ngarunin tayo tarapnen, di tayo baybayan, kadatay amin intay, pakitinulungan, masapul at sibo, nabak ng aganagan, katadungtunit lae, hintay pagraranudan. Makipasit ka diyak kitaki, lukat ang taimam, ited mo tiyempong, ken maging ket sumaranay, nuawan ka kapsat, basit maaramidan, dini ka baelan, sayang bandok ni kalugaran. Ngayon na panagdatakel, di na nagkikitnan, numan pa'y nagagil, manalo na mangiwanwan, at dalat na sakit, kenrut ipagmulaan, na isut mangte kapsat, basit at daan, tulungan ni kapsat mo, amakamkamtudan, saranayan nakakaasi, ken nagkasapulan, dagiti isut inna, kaay-ayo ken pagayakan. Makipaset ka diyak kitaki, lukat ang taimang, ited mo tiyempong, ken maging ket sumaranay, nuawan ka kapsat, basit maaramidan, dini ka baelan, sayang bandok ni kalugaran, sayang bandok ni kalugaran, sayang bandok ni kalugaran. Makipasit ka bileg italo variety show. Okay, ayan. Okay. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat mga kasaranay. At tuy kami manin may makitang tangkay makiragragsak, makikat katawa ka na kayo iti lasot
ti talo nga oras. Kahit sa pala kumatanda kayo manen nga makidangdanggay. Kadangdanggay mi, kasaranay. Yes, naimbang nga oras yung amin namin nga sa ngapada. Miyerkules, salawen, kit sa may lang umatanda kayon nga kadkaduwami, mga kasarana, ini programa Bileg Titalo Variety Show. Yes, itinagan nga Rudy, Saranay Worldwide Organization Incorporated, Bilag Titalo Variety Show. At tuy kami manen kasaranay nga may makidangdanggay ka na kayo. Kahit sa pala kuma, Kadkadwayan da Kadkadwayan da kami, aging gay timalpas. Yes, kaya na itinagan nga dagiti na ayat na ano sa pipintas nga director iti daytoy nga organization sa dangawan sa bali ni Direk Annabel Wandasan Tulentohon. Direk Madi Cardenas Chong. Ken ni Direk Juicy Bagainchen. Ayan. Dagiti nga rod kasaranay dagiti director tayo, directress tayo. Ayan, nga wansarday nang mang suporta. Tibilag ti talo variety show. Ayan. Ket intayo met nga rod kabkablaawan dagiti kasaranay tayo. Itinaduma-duma nga lugar na duma-duma nga chapters. Ayan. Ti Saranay Worldwide Chapter nga daulwan ni Pres Randy Tolento, Saranay Bileg KL Chapter nga daulwan ni Directress Mati Cardenas Chong, Saranay Bileg Malaysia Chapter nga daulwan ni Pres G Balangatan Almete, Saranay Bileg KL Chapter nga Chapter 1 nga daulwan ni Pres Janet Corpus, Saranay KLZ Chapter nga daulwan ni Pres Eversol Sinad, Saranay Macau Chapter nga daulwan ni Pres Jane Mo, Saranay tayo si Bagayin Chen, Saranay Italy Chapter nga daulwan ni Pres Benos Rabang, Saranay Bileg Barcelona Chapter nga daulwan ni Pres Veronica Peralta ken Saranay Bileg Madrid Spain Chapter nga daulwan ni Pres Billy Isidro. Ayan, nagitangarod ka saranay dagiti kasaranay tayo tinaduma-duma nga lugar na duma-duma nga chapters ket dawaten mi nga ruden. Kada kayo amin nga presidente taawisen tayon dagiti kasaranay tayo may dameten makidangdanggay makiragragsak kada tayo ti daytoy nga oras ken kanito. Ayan, DJ Arnel. Yes, tapos nga sakit at ato tayo metlaing nagkakanta at kikinatawa mga kasaranay. Kaya siyempre, hintay meten nga rod pagyamanan dagiti nayata nga mang subsuporta iti programa tayo Bileg Titalo Variety Show. Iyon natin dito yan iti Venus Ramang Travel and Doors. Tanong ta kayo gagayam ken kapsat mga kasaranay iti addaan plano ngagwaywayas dito isang alubungan when noore dito ilapagilyan tayo nga Pilipinas. Ket sabsapu siyempre tulungan na kayo pa nga maadaan dabay iti accidental insurance para kadagiti kagabsat tayo nga OFW. Anya pa lang orayan nyo. Kayon kontaken iti FB account ina iti Vens Alas Rabang when no saan agdirekta kaya mismo ken ni Pres Venus Rabang iti Italy chapter ti mangimat maton iti Venus Rabang Travel and Tours. Yes, okay. Deta nga rod saranay ket intayo met nga rod pagyamanan dagiti na ayat ni sponsors iti daytoy Bileg Titalo Variety Show. Ayan ayan nan. Special thanks po sa mga sponsor natin. Okay. Ni Direk Annabel 1000 Tolento Hall, Direk Madi Cardenas Chong, Direk Juicy Bagayin Chen, Admin Vina Delizo, Mr. and Mrs. Thomas Frando, ayan, Ma'am Laura Belbasan, Ma'am Benos, Pres Benos Rabang, iti Macau Chapter ng Idaulwan ni Pres Jane Molina, Kuala Lumpur Chapter ng Idaulwan ni Pres Janet Corpus, Malaysia Chapter ng Idaulwan ni Pres G. Balangatan Almuete, Singapore Chapter ng Idaulwan ni Pres Melba Berzamira, ayan, ni Ma'am Chigaro Corpus, Ma'am Emma Cambe, Sir J. Philip Mina, Ma'am Mary Jane Salise, ken kasama iti Barcelona Chapter, ken kadagiti mapasungadan nga balin nga sponsor iti daytoy nga programa tayo Bileg Titalo Variety Show. Agyam-yaman kami kada kayo kasaranay ket sapelo kumata ni Apo Dios simang subad kada kita nga ay ayatyo kada kami. Ayan, haan kami nga makapagsubsubalit kada kita nga ay ayatyo kada kami mga kasaranay ket again ulitek ni Apo Dios to iti mang subad kada kita ken sapela kumata adupay nga grasya ken bendisyon ti umay wenno Kayo kita, awan pa itinagay kapengan yung organisasyon. E syempre, sapsapuling nyo tayong mapagtalkan. Ken sigurado nga saan nga masayang iting kay kakapeng.
Alakit kumapeng kayon ditoy Saranay Worldwide Organization Incorporated taray ko natang aruden masapul nga masaganaan iti masakbayan kang runaan dato intay to isisina wenno intay panagpasina kadagiti ipatpatig tayo iti biyag. Tadito gagayam ken kamsat ket siguradong garantisado nga saan kayo nga maluko taddan tayo iti sec number rehistrado gagayam ken kamsat iti Security Exchange Commission iti Saranay Worldwide Organization Incorporated. Kaya syempre tayo ko namin dito'y unlimited iti beneficiaryo yo. Saan lang ataltalo, saan lang aduduwa. Tanumano ti anak mo no sa nga dosena, ayan maikerim dayta. Anumano ti kakabsat mo, uray dua dosena, ayan maikerim amin dagita. Ken syempre, agraman ni asawam. Ninanang ken ni tatang mo, ayan. Wag laeng ni kabit mo. Yes, wag lang ni kabit mo. Wag lang Ay, ni. na, Diyos ko. Uray not naputot mo tirwar, uray manot inunaam. Basta da pagkakitaan, mabalin. Yan. Anya pa lang orto mo branyo, gagayim kang kapsa ng kayong ngagtaktak. Tanong na kamiyembro kay dituyen, ay automatic nga maka-receive kayo iti Saranay. No na kayo iyat adayo ni Apo Keta, nasapag kay nga matedok. Agpaiso dahi sa DJ Arnel. Ayan. Okay, ketin tayo nga roden mang ipaay, kadagiti sunsunata. Ayan, kasaranay, kadagiti request yon. Ayan, kantain min tumadamdama, basta kaya milakit di nga kantain. Ayan, keto, haan mi nga kaya nga kantain. Kasaranay, ayan, pagpaspasensyaan nyo lang yanin. Ayan, ket. Okay, yung tanga roden mang ipaay ti sunata, DJ Arnel. Oh, Carol, Carol, I am but a fool. Darling, I love you, though you treat me cruel. You hurt me, hurt me, hurt me, and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Darling, there will never be another. I'm so in love. Oh, Carol, I am gonna fool. Darling, I love you. Do you take me too? You hurt me, and you make me cry. But if you never leave me, I will still die. Darling, there will never be another. 'Cause I love you so. Don't ever leave me. Say you'll never go. I'm so in love with you. I'm so young and you by me, Diana. Yoo-hoo! Thrills I get you when you hold me close. Oh, my darling, you're the most. I love you, but you love me. Oh, Diana, can't you see? I love you with all my heart, and I only. Oh, please, Diana. Bileg Titano Variety Show. Ayan.
kaput arapapo. Okay, pag-like and share po natin. Kasaranay, dating ang programa tayo tap na daduto tayo laing nga agdadanggay agraragsa. Kinatang oras ken kanito. Ayan, pasensya kayo. Agmadi-madi manin. Nagkapsok-kapsok man ti signal tayo. Ayan. Nagpat-pat na yak na iredep gapuken ka. Bayat kalta ang tirabi. Awan sarday arapapo. Yak manadlaw anak lawas sidi oras. Ara na artibig bigat isod ng pabangon kaniya. Sirarag sa tuy puso kapos ang itlagip mo. Sabay kumaubyak ko taniyak gibos na ito'y ragsak ko. Nodong tengtot kanito panaglatit puso. Kasla gloria din nagnatok mo kapot arapapo. Kasla gloria din nagnatok mo kapot arapapo. Ayan. Bileg Kitalo Variety Show. Diyos ko, barbarang hanga agid kaagkwamanen, agkaskastamanen. Apay akit natal namat tan So nga ro, di nga kalman. naanginan. Kalman nga nakangangin, nagbayat ti signal tayo, ngem tatanghan ko amo no apay. Balittad sa tilubong yo, si kayo nga PLDT. Ana gamit to Brian da gamin dagiti PLDT pagkapsutan sa amot ti signal ket dati kaadunay di kuan. Isugaro. Dati kadon sa amet unay ti consumer yon. Ayan, Diyaman kapado ang nagjabuses ko yan ti monitoren. Amanad da. Ayan da. Unang lagat no awanen. Ayan. Putot-putot. Aglagto manen, nagpapaper manen. Apo, Diyos ko. Madanagan at mercy, barbarang nuhan nga agkwa. Ayan, gablawan ay mga dagiti madamang agbuybuyan ni Kuya Ronald Ravena, Ma'am Larnie Labao Rosene, Miranda, ayan. Kay Ma'am Pres Melba Milo Berzamira, ayan. Thank you so much po, Madam. Naimbangal daw tayo amin na po, kunana, ayan. Kay Pres Venus Rabang, ayan. Good afternoon, watching from Italy. Hi po sa lahat ng mga DJs. God bless us all, kunana ni Ma'am Chuba Chu, ayan. Thank you so much po. Okay, kay Ma'am Mila Tugano, ayan, maraming thank you. Okay, kay Ma'am, anat na ganan. When garud, Mami, nakapsot talaga ti signal. Ay, apo, Diyos ko, nagmayat metigal man nakapigpig sapay itikwa. Nakaangin di kalman, wen. Tatag nakataltal na, andyan mo. Balittad sa dagito Uy nga rod, nakaangin, sobra ti kinaangin na digalman, pero mayat iti kwa, mayat iti signal tayo. Ngem natal na, ay na, Diyos ko. Natal na tilubong ng nagulot signal. Yes, kaya Ma'am Mercy Manipon, ayan, happy watching po. Thank you so much. Ne, awan sapi mabasak nga kwan. Nga awan mabasam dito nga awan comments. sapi magbasak nga commenten. Ay apo aya, Diyos ko. Pang-pangaasiyo ka di Anang okay. Kwan, aramidang main, PLDT. Ang kita request, DJ Weno Jabar, patingin nga yung mga request natin. Yung at request kahapon. Ayan, meron pa akong kakantahin. Ayan, para ken ni Bagis ko nga, ananagan natatayan ni Bagis ko. Bagis para kanyam detoy. Ruel Barnacha, ayan. Ken, para ka na kayo amin nga madamang nga agbuy-buy. Ayan, pagpasensyaan yun, apo. Kaya talaga nga kwa. Talaga, api, brand na dito. Madalaga na, merci. Sana'y dinggin mo ang awit ko. Ito, awit ng nagmamahal sa'yo.
awit na may pag-ibig mula sa aking puso. Ang awit kong ito'y para sa'yo. Langit ang bawat saglit sa piling mo, ligaya kang tunay sa puso ko. Di ko mapapayagan mawalay ka sa akin. Ikaw ang tangi kong iniibig, ikaw ang aking mahal, magpakailanman dito sa aking puso. Wala nang papalit sa isang katulad mo. Tangi nagbibigay sigla, ang buhay ko ngayon may halaga. Magpakailan pa man, ikaw ang iibigin ko. To, request agur urayak salamat. Okay, ma'am. Kay Mama Cleopas Quejada, watching from Beirut, Lebanon. Kay Ma'am Lenny Labao Rosete, request ko man DJ, tay kanta nga mensahe niya. Ayan, sige po. Good afternoon, adik ko, Director Annabel Wandasan Tolento Hall, Kensaranay Worldwide Organization, bilang kitalom. Manipot pa'y datat nagamam mo, uray pa'y kasanong panang iyong awan ko, sikalat ta matagtagay nepo, ay nagrigaten tikas saan, tikas ken mapanaya. Hidaton ko to'y puso, bagiken kararwa, mapantan jay seven seas, tagpapasta't raksa, kukwam ketay to'y kukwam, isudan ng sapa, ika na kanang sel adda naman ko ang akin syakti ang sara. Oh, dahil taman eh. Ang muklatan waliyat mapasama. Ano nga tamarwa? Mapantaday seven seas. Ano uprahin nyo din yan? Tagpapasta raksa. Oh, kung nagtupay, happy. Kukwam ketay to'y kukwam. Ano tinubrada? Isunan ng saba. Nagsabat na. Mapanunan ng saba. Ayan, 7-6. Okay. Apayagan ano data mic mo? Anya? Ano problema naman ta mic mo? Alawin, mga kasaranay! Ayan, amin sa amin 10 ket madin. Nya, okay, signal tayo when no nakabsut pa ilang. Ana, mapagbalin mo when no saan? Alam pa ilang. Ayan, okay. Diyan mo, naganano, dagiti mic.
Kailangan na sa masukatan, dongo. Ay, Diyos ko. Ay, Dan. Dan. Ayan, alamin kagayong kapsan mga kasaranay. Ang subsubli iti programa tayo bilag ti Dalo Variety Show. Ayan, pagpaspasensyahan nyo na talagang jam mo tadi mi met may remedyo tawam met kada kami kay Hey. ti control tapno iti gastakit mapapintas mi kumamit iti signal mga kasaranay. Signal PLDT. Ayan, urnos inyo kadimetin at iti serbisyo yo tapno iti gastakit na urnos met iti serbisyo mi. Ayan, ayan, tapno, barbareng no, agbalinan kakabsat, gagayem ken kakabsat. When? Na full data, dyan sa charge mo. Ayan, okay. Alaaw may kayo, nagsubli kayo, kasaranay. No, the other one. Ay. Matigar. Okay. Oh, barbareng nuhaan nga aglagto-lagton. Ayan, itry natin. Ayan, agsubli kayon kasaranay. Paki-like and share na po natin. Tapno tadumet laing tiya. Agbuya ka na tayo. Ayan. Huwag ka nang mag-sarte-sarteng ha. Pakantante mga ro ni Kuya Bong. Barbarang na kwa. Yes, barbareng pumintas met din iti signal no kuha. Ayan. Yes, sukatan man dato yung microphone ng DJ Marieta ka nagrigat kung alukatan kada idependa itoy. Diyak nga mawawatan. Okay, ito na si DJ Bong. Ayan. Okay, magandang lalaki ako. Hindi. Okay. From Bonnie Tyler. I could start swimming, but it never ends. As long as you can, we may as well pretend I've been dreaming straight from the heart. Straight from the heart. You say it easy, but who's to say that we'd be able to keep in this way? But it easier coming straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make another star. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. I see you on those streets of Maruchan. We know the words will just fall out of line while I'm dreaming straight from the heart. Straight oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make another star. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Yeah.
long as I know it's coming straight from the heart. Yeah, give me joy's light from the heart. Tell me we can make another start. You know I never go as long as I know coming straight from the heart. You know I never go as long as I know coming straight from the heart. Alright, that is a song from Freddie Aguilar. Kumusta ka, aking mahal? Okay lang. Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din mga gabing mapanglaway. Dinadaan sa awitin, nalulungkot kong damdamin, nababaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, Cynthia. Kahit na bilang yaring mata, kahit na malayo kay marahil kapelings ka, mahal, magastos ka. Kumusta ang wifi, mga mahal ko na ni Direk Malalim Annabel na Wandasan itong hapon. Oh my God. Malamig ang simoy ng aircon. Kung mayayakap lamang kita, sarap. Lamig ay di madarma. Love song lasts longer Yahoo! than lovers often do. So baby, let me sing a love song for you. Woo! Love song don't leave you, but lovers often do. Oh baby, I was ready could happen to me and you. Kumusta ka, aking mahal? Ma-beauty pa rin. Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din, magastos ka, aking mahal. Alright, maraming salamat po. Ay, talagang magastos? Magastos? Yes, Ay talaga. na. Alam mo yung mga mahal mo, ang hilig niyan, bili mo ko noon, bili ko mo niyan. Bili mo ko noon, bili mo ko niyan. O, sabi ni sinasabi. Federated Chairman Macintus, ayan, ubingag payla idi, ganana.
Bong halar pala iti ubing nak ko na nagaya mayan. Kumusta ka met bong ko na ni Sir John Rafanan kasamit kaniya. Yes. Bong requested man yesterday once more please lang pugi ka pa rin. Wow, thank you. Ayun ang sinasabi ko. Shout out sa mga Singapore 2. Okay, another song from Firehouse. I don't wanna talk about it. I don't wanna talk about it, ang request. Okay, I don't wanna talk about it muna. Kasi request yan eh. Alam mo yung Ayan, mga request requested yan. by Sir Dennis Hebron Rabaino, watching from Santa Catalina. Request man, Sir Bong Ete kanta ni Rod Stewart. I don't wanna talk about it. Yes, automatic po. Basta't ikaw. I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. In the stars, in the sky, don't mean nothing to you there I'm alone. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, want to listen to my heart. Woo! Oh, my heart. If I stand all alone, will the shadows hide the colors of my heart? Blue for the tears, black for the night, still the stars in the sky don't mean nothing to you. There are never. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, want to listen to my heart. Whoa, my heart. Mga kapatid, mga kasaranay, ang ating organista, Saan galing ang ating organista? nanggaling sa Malawi, San Vicente, Ilocosur, Ayun, kala ko. Mr. Abner Pista. Oh my God! Oh yeah. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, want to listen to my heart. Whoa, my heart. My heart. Whoa, my heart. Alright, maraming salamat po for Rod Stewart. Yes. Ayan, idol tong palbiag ko na ni Macintosh. Ayan. Hello po, Director Know you Annabelle. everything to me. Wala ni Ma'am Lynn sa Gubatabal. And I could never see that you are us apart.
know I gave myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. I built my world around you, and I want you to know I need you like I'd never needed anyone before. I live my life for you. I want to be by your side in everything that you do. And there's only one thing you can't believe is true. I live my life for you. Ayan, happy birthday to Boss Greg, Uncle Dennis, I kanana ni dedicate my Makito. life to you. You know I would die for you, but love would last forever. And I will always be with you. There's nothing we can do as long as we're together. I just can't live without you, and I want you to know I need you like I've never needed anyone before. Woo, come on! I live my life for you. I want to be by your side in everything that you do. And there's only one thing you can't believe is true. I live my life for you. Yes, come on. Ayan, happy birthday, Uncle Greg. Ayan, pamerienda ka ng Kel. Okay. Happy birthday also kay Ma'am Bernie Domingo of Singapore Chapter 2. Ayan. Oh, I just can't live without you, and I want you to know I need you like I've never needed anyone before. I live my life for you. I want to be by your side in everything that you do. And there's only one thing you can't believe is true. I live my life for you. Oh, yeah, yeah, yeah. I live my life for you. Yes, maraming salamat po. Back to DJ Marietta. Ang pretty Okay. girl. Ayan. Thank you so much, Kuya Bong. Ang pretty girl ng taon. Parang nahihiya na akong kumanta pag ganito, DJ Arnel. Ang galing-galing naman ni Kuya Bong. Oo nga, parang ayaw ko nang kumanta pag ganito ang... Awan pagbaina. pag ganito ang napapasamak. Ayan. Okay, again, Baggy's request ko man your song. Your song, wala. Alam mo yung your song, DJ Arnel? Ayan, Uncle Gregory Regwa, happy birthday! Hi po, Sir Bong. Pa-request po, Unwell by Matchbox 20. Salamat po ko na Ma'am Chuba Chu. Hello to my hipag to be, Chigaro Corpus.
agi pagkaygayam tita. Kay Ma'am Teresita Racacho, thank you so much for watching. Ag-request nakman, Met, Mayet, when Uncle, na-request mo, Uncle Gregory. Happy birthday. May tag pamerienda kan. Pres Felix, ay ba man ni Kapidwam tamayag, pamerienda. Kaya Ma'am Wilmer Rabang, ay no sir, Wilmer Rabang, ayan. Happy Wednesday nga sa watching from Gimud. Request ko man jay sacrifice, madam. Kunana, thanks. Sacrifice. Kaya kuna ni Ma'am Maria Lynn Pakpako, ayan. Diyan mo. Hello, ganda Peng Peng. Kuna ni Direk Annabel Wandasan Tolento Hall. Hello kay Sir Jong Caberto Jr. Nice song, bravo po DJ Bong. Kuna ni Ma'am Peng Peng. Hello Ma'am Peng Peng, happy watching. Kaya Ma'am Julie Abluyan, Amlo. Ayan, na po. Kay Ma'am Lorna Pira, idol tong palbiag ko na ni Mac Quintus, weno ni Federated Chairman Mark Ragasa. Ayan, thank you so much ti panagbuyboyam Apo Ped. Ayan, hello po, Directress Annabel ko ni Ma'am Linsa Gubatabad. Kay Sir Jaime Montero. Pwede ka nang idayo, Busbong. Palagi naman siyang idinadayo. Ay, palagi naman siyang dumadayo pala. Kahit saang lugar. Ayan, dinadayo pa rin. Hi, Tita Annabel! Wandasan Tolento Hall. Magandang araw po sa'yo. God bless po ko na Ma'am Peng Peng. Bong! Naikat lami istilubungin. Basta nangek kuman. Taposes mo nga natarakin niya. Kunana ni Kabagyang John Rafanan. Ay na, talaga lang ha. Hi, Sis Lynn sa gumatabad ko ni Ma'am Annabel Wandasan Tolento Hall. Ayan. Hello kay Ma'am Chuba Chu. Nabungar pa, turiknak Busbong. Wala ni Apo Ped. Federated Chairman Mark Ragasa. Mamayat posta kang ano ko na ni Sir Gregory Regua. Request ko na kano ket Thai 76. Ay na Uncle, nalpasan. Aya, ne. May kantag pamerienda ka. Birthday mo tata. Birthday ni Kapidwam Pres Felix. Ay, agpamerienda ka nga ruda na. Ayan, happy birthday po kay Kasaranay Willie Regua dita Italy. Ayan, thank you so much po. Kay Ma'am JL Retreta Ricotoso. Ayan. Hello Kasaranay Kablawag Mani Joan Dumenden from Malingep. Bantay ko ni Ma'am Kuni Laurente Pescador. Okay, kay Ma'am Justina Reyes, thank you so much. Yahoo ko na ni Ma'am Peng Peng. Okay. Rock on, boss! Bong, mayat, uray ka na yun naknaag sounds no sika ko na na. Happy birthday to Ma'am Bernie Domingo of Singapore Chapter 2. Yan. Okay. You are the best. DJ Bong Laher ka na. Ayan. Incredible, stunning po ang boses niyo, Sir Bong. Ganana ni Sir Chubachu. Kay Sir, Tita Dana Rafanan, kay Ma'am Carmelita Regua. Ayan, thank you so much kay Ma'am Faith Reg. Happy birthday to Ryan Ragucos Lopez, kay Ma'am Dane Taneza, kay Ma'am Telma Maburang, kay Sir Edgar Rafanan, kay Ma'am Erich Sumalin. You're watching Bilag Kitalo Variety Show, live here. Bilag Kitalo Sarani Worldwide Organization Incorporated. Thank you to all your support. Kanana ni thank you to all your support ka ni Jack Amonosino Deti nag-message. Ayan. Kay Sir Rafi Katoliko, kay Ma'am Ani Sahor. Ayan. Happy birthday to Joy Balukan of Singapore Chapter 2. Ayan. Happy birthday po. Kada kayo amin nga agkasangay tatangal daw. Ayan. More birthdays to celebrate po. Kay Ma'am Merlin Colomna, ayan. Shout out mananti, kanda giti babaro dito'y madola nga adik ti Counter-Strike. Panguluan ni Alan Dato, ay na, pukuna ni Raymark Sardeng. Bagis Roel, ay naapo. Ayan. Kay Sir Arnel Lopez, kay Ma'am Clara Nizer Sarandi. Ayan. Kay Ma'am Joyce Valencia Prado. Hello to Admin Madik ni Cardenas Chong, Admin Josie Bagayin Chen, Admin Vina.
Ayan. Admin Vina Daliso Admin Rose Frando. Kung ni Tita Annabel. Beautiful Sunday kan time to, Boss Bong. Beautiful Sunday kan. Hello kay Ma'am Martina Guerrero. Ayan. Hello din kay Ma'am Mami Erlinda Fernandez Elaido. Sa amin ka ni Press Veronica Peralta, Tita Barcelona, Spain. Ayan. Thank you so much for watching. Kay Ma'am Mir Antalayo. Gandang hapon po. Kay Jennifer Ranches Bersosa. Ayan. Okay. Okay, local garot na kong. May monto ala NJ munisipyo na kong pagmeriendaem to. Sigurado emang kelo, may nakaumay. Amo nga kwane, umay na ko no nagnohan na nga no nagsardeng na nagkantad to yung may kwalaen. Kasi imbagam la. Umay kami kinikapid mo nga Press Felix. Ayan. Okay. Hello to Press Melba Milo Berzamira. Happy watching. Okay, nakman pa yung art mga ipa-80 sonata. Ayan. Apo, Diyos ko. Para kaya kita'y agur-uray. Ayan. Number 1 request. Agurayak. Para kada kita'y agur-uray. Kan kasamit nga para dating sonata kaya ni Ma'am Marian Dato. Kasabi ni Sir Benny Aninag ni Sir ay ni Ma'am Peng Peng. Ayan, request niya rin ito. Palagi niya pong rini-request ito. Ayan. Okay. Ayan, para ka na kayo aming dating nga sonata. Ayan, Bileg Titalo Variety Show. Dinteng manen itisarta ururaye isasampet mo. Kaano nga ta ubiyag ko mailiw ang kumbaraan ni agad mo. Nadagsentin nak marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka. Tantanawagan ka, abay titawag, bare mapasapit ka. Aguraya biyang ko, aguraya isasampit mo, malading kita unay tuy puso. Gapot ka awan mo sibay ko, aguraya biyag ko, aguraya isasampit mo, maasyat ka kadi kaniya. Ringa bitinga ang sangsangita. Ayan, shout out po apo para Singapore Chapter 2 please. Ni Ma'am Melba Milo Berzamira with Press. Melba Milo Berzamira, ayan. Hello po sa lahat ng members ng Saranay Worldwide Organization Incorporated dyan sa Singapore Chapter 2, ayan. And also kay sa Singapore Chapter 1. Itisarta ururaye isasampit mo. Kaano nga ta ubiyag ko mailiw ang kumbara ni agad mo. Nadagsentin ng marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka. Tantanawagan ka, abay titawag, bare mapasapit ka. Aguraya biyag ko, aguraya isasampit mo, malading kita unay tuy puso. Gapot ka awan mo
sipay ko aguraya biyak ko aguraya isasampit mo maasyan ka katikan niya rin ang iinga ang sangsang ita maasyan ka katikan niya rin na biinga ang sangsang ita. Okay, dati sa marunong nga sunata kita, may sagsagot kan dyan nag-request iti mensahe ni Ayat, ni Ma'am Larnie Labao Rosete. Awanak man tinasidong mo alingagan man itikto'y puso tapnuin ka may mutek-tekang kay papanan tuy napudno nga panagayat ko indegam o ayat ko balikas di karayo pangipeg sa gagarukin niliw ko nga agsada di taarpan mo iwagsim ni panang tuwa-tuwa tasagrapen tatilibnos na tuyayat ko parang ken ka agnanayon awan patinggana mensahe di ayat siya sinupay ti pangyawatan nudilaeng siksika ga uunday to'y biyak Hinta kumasa puyute samit biru daytoy ayan tapno ng santa rimat kaunggak nga mangtumpang arapa at tatibiyan iwaksin ni panagdua-dua tasagrapen tatilibnos na tuyayat ko parang ken ka agnanayon awan patinggana mensahe ni ayat siya sinupay ti pangyawatan nudilaeng siksika nga unday to'y biyak nga unday to'y biyak. Okay, dito sa marunong nga sonata agad para kay ni Ma'am MJ Madrid.
Okay, okay. Dati pa sa marunong sonata kita. May sagsagot ka ni Ma'am Sir Ronald Ravena, agbabaketak. Kayan, kantain ni DJ Arnel. Ayan, yes. Para sa nag-request, Agbabakit ni Kuya Bong. Uho! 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 Ada inak na sapat, bumakit ngem nalapsat, inis mak ketimid mak, nagtibayo to'y kaungga, tutilang timet pauti, ipamaginawaw sexy, agtawen santi 60, lungay apay at makagargari. Umakit nga agpaiso, sa pailatin na babato, makalinuti patong na, makabar subay latin di na. Ang papakita, isut kun kunada kaniya, uray manuy uyawin, tak di dametrik na, tuy marik na. Ang papakita, bakit kaskala agkat langit, awan sa pulen makinasami, arakop na kininage, di bakit na sing-singpit, namang manglo awan bintis, uray no kuribet-bet, awan sa pulen din na kinakagit. Nagkelariro tayo gunggunada, nga amoy lupati angot na, di bakit akarumansa, nagpaituma tiganas na. Ang babakita, isukun ko na da kaniya, uray manuy uyawin, dak di dametrik na, tuy marik na. Ang babakita, pudno nga agbabakita, di dangami na mutiganas, di bakit akain na yan ayat. Ang babakita, pudno nga agbabakita, di dangami na mutiganas, di bakit akain na yan ayat. Di dangami na mutiganas, di bakit akain na yan ayat. Bilag Titalo Variety Show! Ayan. Okay, dito sa marunong nga sunantagan para kani Uncle Greg. Marang iyad aduna gitag na nga pagmerienda. Para ka naging natin ukel na. Ayan. Okay. Sinadingan sa natin may sagsagot med kada. Tita Annabel. Tita Mati ka ni Tita Juicy. Ayan. Lupuraw jay bukel, tambo-tambo. Ay, naimas. Luna ng bagat jay bukel, bumbugayo. Makasuga, Lunang isin jay bukel, bungat lumbay. makamansa na ita. Luna silang jay bukel, ukel ni Jabar. Ay, Na sila kaya Jabar, luna tangken jay bukel, ay nyug dayta. ay makabukol. Lunalong ng jay bukel, kamatis dayta.
dayta. Ayan. No, mapisit a bukel, ampas dayta. Sa ginampas. No, bet na bukel, pasas dayta. Yan no, sukar a bukel, mungay dayta. Nakinmungay. No na unega bukel, ay manida ita. Naging mani. Manida. Ay, Manila. Ay. At nga taukel-ukel ni Jabar ko na ni Mamir Antalayo. Ne, apay kargaritin na sa Jamar, kahit sa makita. To sis to believe. Ne. Umay mo ipakita dito, itanong mabalik mo na. Ay na, Diyos ko. Ana, ikatam. Na ipakita mo na, makita ni Mambiran. Nupuraw jay bukel, tambo-tambo. Naimas. Bo. Nuna ng pagkajay bukel, bubugayo. Oh, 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 oh. Nung isig jay bukel, takit kalde. Naimas. Nuna silang jay bukel, okel ni Jabar. Ipakita mo Jamar ko na sila eh. Nung nataken na bukel, ay nyug dayta. Nagango. Nung nalating nga bukel, kamatis dayta. Nalungsod. Nung ako luga bukel, balot dayta. Ang mapisaan. Nung ako tiya bukel, ay sikul dayta. Yan. Nung Hampas daita. nagkuripet na bukel, pasas dayta. Naimas Nuang na bukel, Mungay dayta. Mungayo. Nunang unel, nunang tunal, nunang imasa bukel. Ano nga taday dyan? Ana. Naimas na yun ang nagtunal na Nuna ulit. uneg. Naunig. Oh, Nya kasama pa. nga takaunig. Ang tanga kwa, ang Ana. tanga magawat mo. Ay, yapo Diyos ko. Yapo siya na kami. Narabaw matikunak, Dayjay. Nuna uneg. Ano pa eh? Nuna ka, abi kasano ba na agton na? Magtunal ko na anak. Kasi niya agton na. Ate kaslamat lang kwa. Ay na, Diyos ko. Kaslamat lang sumikil Dayjay. Ayan, mo, hello kwa. Sir Delphine Tunal. Rabara. Ayun. Anak ko na? Ano? Anak ko na? Agtunal, kakasnamo lang tayo sumikil no kwa. Kasi ano nakatunal nga ngiwat? Nuen, Iko. O may maman. umay O mo may man maman. Ipakita no kasi ano yung nakatunal nga ngiwat, Jabar. Jabar. O may ka na. Lahat, dati na yung kwa, kas na Uwan. nakatunal nga tila, kita man no kwa. No Kasi may ano, action mo na. kasi ano kita na di ginakatunal nga ngiwat. Uwen. Kastoy. Dahil Kasi ano, tunal. kastaya mo sa lawasaw Pwede. na Kastila. irwar mo nga amin tadila mo tem. Buyoda ko ni. Nunak uneg, nunak tunal, nunak imas abukel mani-mani dayta. Mani-mani tayo ko na iraman mo tabagi. Nunak imas abukel mani-mani mi dayta. Ay, Diyos ko! Ayan, bukel-bukel. Ayan, okay. Para ganyan Uncle Greg. Ay, sigurado, ti pa mamerienda tata. Na, pasublat Ay mo na! kanyadang takuan. Diyos ko! Ayan, dati sa marunong nga sonata keta. Para gani kapagyan nga nag-request. Ayan. Kapagyan Jun Rapanan. Sunday morning, up with the light. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. I got someone waiting for me. See her know that she'll say, hey, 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 it's a happy birthday. Ay! Hi, hi,
beautiful day when you say, say that you love me. Whoa, my, it's a beautiful day. Yahoo! Birds are singing, you by my side. Got and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. Driving on it, follow the sun. Making Sunday going on. Hey, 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 it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Whoa, my, it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Whoa, my, it's a beautiful day. Whoa, my, it's a beautiful day. Ayan, yan po yung request ni Kabagyan. Beautiful Sunday. Okay, dito sa marunong sa natagat para ka ni Ma'am Chigaro Corpus. Para kadagitay mail-iliw. Nang ron na kada kayo nga dadta-adayo. Ayan. Anos-anos lang, kakakasaranay. Hello, Ading Marietta. Thanks for the mention. Yes, thank you so much, sir. Happy watching. Yahoo, Ading Marietta. Yan. Kay Ma'am Chodora, Julian Cumlat Ortesa. Thank you so much. Kay Ma'am Kilani. Yan. Hello po, happy watching. God bless us always. Ganana ni Ma'am G. Alejo Balangatan Olmete. Iti mali nulong neke jay ini iti nang sabata titaan ken langit nangaye abuya pinai matangan nga isut mangiparit na iti panagmaymaysa ket lawa nururosene tisiknge dumteng tu tisarda agarin ti ulime agkaraya ti lamis ket lungkaw day taladawa kaslat kagatoy sibay ko apaglalang ilwa naglawak ket ngamine nagpaitan tangataan nalaklakala kuman nga umay ka sa rungkaran text when nung tawag mo di nandun magkaanay ngay na pangipapasa tuy iliw ko
Dahil di singsing ni aya Ring of love. nga inda tungko biyangko isut saldan pamanekne anapudno ayat ko. Hello kay Ma'am Joy Carlos. Ket na kari kami ati kantun manglipat asi siyang tulae pilit ka ay ayatin kapay biyang ko analipat ang di karim kaniya ay nagulpit kanaya dahil na pinay bayan sa iniyayata nagpanagamin ang liday ay na sa raksak kun nakeltan naiimbag lang aron ang mauyusen tuy biyangko kadaksang gasat ni aya jak may turan ni riga denge Allah biyangko tuy maudi ada watku dai di sing Isublim jay tanemku kapay biyangko. Hello kay Marie Stevenson. Analipat ang di karim kaniyan ay nagulpit kanaya dahil nagbinay bayan sa iniyayata nagpanagamin ang liday ay na sa raksak kun nakilta ay na sa raksak kun nakilta. Ayan, hello kay Ma'am Felipa Portuguese Madriaga, kay Ma'am G. Alejo Balangatan Almete, kay April Villanos, ayan, kay ading Mary Stevenson, ayan. Okay, para kang nag-request, iti bulod nga ayan, again, para ka na ginay bumulbulot, para ka na ginay dati bulod na. Please, isubli yun. Ay, Diyos ko. Oras na asyak tayo madiyo kitliklikan alyat abulog ko rebe na lae niyang inang biruken tay mabukuda kaniya na ikende tay na sakit ngemday tuy tirumbe amok adakes ti ar-aramide jak may turet pay nga inang buyaen panagluana gapuka niyak
malubusan ka, tay subliana, puso kenrik na, isip adaan karbengan, awan titengel ku, amang ikut ken ka, no tila tuy ayan, ngayon naging parik na. Diyan mangitur, no sakit tila kamentun, gabulakin na yan ang binulog ko. Aglunin ng balinang anarugom, ng kaadipin, di saan ko abukbuko. Diyan mangitur, no sakit tila kamentun, gabulakin na yan ang pinulot ko. Ang lunes ng balinang anarugom, ng paatipin, di saan ko abukbuko. Ayan. Hello kay Ma'am Teresita sa Sugitan. Ayan. Naglaing ka talaga, ane, mga paikat iliw. Midita Pinas, numang mangyag mita boses. Ayan, thank you so much, Madam Mary. Bueno, Marie Stevenson. Ayan. Kay Joy Belen Baquilar. Ayan, happy watching, anak. Kay Sir Bert Belarde. Kay Ma'am Betty Corpus. Kay Sir Benny Aninag. Ayan, thank you so much. Okay, tayo mapipagsublian ni DJ Bong. Sakbay tayo nga pasang bayan ti KKJ family. Ayan. There's a light, a certain kind of light that never shone on me. I want my life to be living you, living you. There's a way. Everybody say to do it every little thing, but what does it bring if I ain't got you, ain't got you, baby? You don't know what it's like. Come on, baby, baby, you don't what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. In my brain, I see your face again. I know my frame of mind. You ain't got to so blind. Well, I'm blind, so very blind. I'm a man. Can't you see what I am? I live and breathe for you. But what does it do if I ain't got you, ain't got you, baby? You
to love somebody the way I love you. No, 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 no. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. No, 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 no. You don't know what it's like. Come on, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Right, that is a song from John Farnham. Now is younger, so much younger than today. Never needed anybody's help me anyway. Now those days are gone, I'm not so self-assured. Now I find, change my mind, you open up the door. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being round. Oh, help me get my feet back on the ground. Want you, please, please help me. Yet now my life will change in all some many ways. My independence seems to vanish in my hands. But every now and then I feel so insecure. Oh, no, no, I just need you like I've never done before. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being round. Oh, help me get my feet back on the ground. Want you, please, please help me. When I was younger, so much younger than today, never needed anybody's help me anyway. But now those days are gone, I'm not so self-assured. Now I'm trying to change my mind and open up the door. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being round. Oh, help me get my feet back on the ground. Want you, please, please help me. Want you, please, please help me. Yeah. Meron pang pagkadun-ganun. Paano yun, Kuya Bong? DJ Bong, paano ba yun? Turuan mo naman ako. Ha? Eh, paano pag mahulog?
mabayaran mo. Okay, ayan po si DJ Bong. Thank you so much. Ang galing-galing mo daw, ayan. Super galing mo, kuya. Kung ano ni Ma'am Teresita Toscano Bantay. Ayan, super clap. Si Tita Ana, Tita Madi Cardenas Chong, ayan. Happy watching Advisor Betty Corpus of KL Chapter 1. Ayan. Kay Ma'am, ayan, thank you Ading Maria Rafan, Ma'am Magdalena Rafanan Ragasa, kay Gigi Madriaga, ayan, happy watching. Okay, ladies and gentlemen, hindi karoon at pasang bayan. Dagiti, may isa nga pamilya. TKKJ family, Kikoy. Kikoy, Kenny Jabar. Kikoy. Hello. Kikoy, kunana mo lang. Hello, naimbag nga oras tayo kasaranay, naimbag nga oras tayo, kin kastapay met, ngayon kami magkablawan, nagiti nagkakapintas nga directress tayo. Awan sa balit na direct, Annabel Wandasan, Totohol. Ni Direk, Madi Cardenas Chong. Kenny Direct, Juicy, Bagain Chen. Ang kamangalan. Uwan. Okay, naimbag nga oras tayo, apo, kas pa iti dahito nga pakadandano na iti nga programa tayo. Sapay kad kumata, adda tayo latang uman antabay. Nakaantabay iti dahito nga programa tayo tamno ti kastakit agdadanggay agraragsak tayo iti dahito nga malem iti Miyerkules. Yes. Happy Wednesday to each and everyone. Marticulais. Marty. Nya, kumusta na? Kastela ta dati. Nya. Apay di ka wala dumagkalang ka, naglaing ka nga mangan. Ay, dalabas si dati, mami nga Awam dumakala. pay. Ate mayag basti lumagto ka man pada sa man lumagto no kasano. Laglag to. Abapay lang. Han, kung kita danga naman kikay. Danga naman no mano ti mag iti. Awan na nga mabaling ag basketball si ka. Sumali ka no nga basketball star na Kasano na. ka, agkas jay mat, agtukul mat, jay saka na. Han, nakita dahil ti Facebook, nakita dahil ti Facebook. Ah. Ala ni LeBron James mo deta kunada. Why? Gamtay dadagam ammo nga kastoy gam ti size na laeng. Isupay. Hello, Ninong Metong! Hello, Ruela Barnacha! Hello, Happy Lolo watching. Metong! Kadagiti Happy am- watching! Apay ka no, dinapangka ka ni Lolom nga Metong. Ah. Ikan na ka ti Ay. babasit nga kamas, Ay. day dadakal ti alao. Tanta detoy. Anata! Anya ti ko nam kanyami idi? Nyem bagam. Ida ko nam. Bagam! Nya ko nam kanya na. Anya day di saom nga, sa bali nga saom. Malaw. Balaw! Malaw ko nam kanya na. Si Kaati Malaw. Yan yung bagam kanya. Katso! Ay, kami si nawatan Katima- day jay. Si Kaati Malaw. Apay ko nam. Anata! Soro talaga dyan. Ay! Ang si Kaati Malaw. Aan! Haaman, karuprupam Si Ka- lao na iti Malaw. Si Katikatso. Si Kapet. Katso. Amo. Mas nakakatso po. Among gawin niya, imbagam kanya, kan imbagam kinidadem. Oh. Si Kalatan, Papanam. bagim latan. Kaya kastapay met kami met kablawan dagiti admin tayo da Mami Vina Delizo. Kaya kastapay met ni Mami Rose Brando. Thank you very much. Kastapay met dagiti sponsors tayo. Kaya dagiti sanpay nga nakabuyay ti dayong programa tayo. May kayon tapno ti kastag dadang kagragsak tayo manen kasaranay. Tapno adado ti no daman nagti request tayo. Doon daman nagiti request tayo, mapalit tayo lang tanga i-request. Kaya kastapay met, nagbirok tayo met, iti travel agency. Birok yan yung laing iti. Venus Rabang Travel and Tours. Di Venus Rabang Travel and Tours, idjay na kada kayo dagiti sumaganada serbisyo, kas kuma iti. Tour package! Hotel accommodation. Group tour! Airline ticketing. And tour guiding, local and international. Tulungan na kayo pa yung agpada iti bukod yung travel and tours business. When? Nyapay. When? Nyapay na yun na. Ken mapadda kayo iti accidental insurance na para iti kakapsat tayo nga OFW ken ditoy
Pilipinas. Yes, kasi sabay met nga ano kas marigan met kung may sula kayo na sa unday dyan no mitigkol kalaan ko ma at mitigkol ka na nagusaban ta agong mo jabar Well. at dati maawat mo. Buena. Di ba? Buena. When isong niya pito mo brain nyo biro kayo laing tinaanos May nga katikit kinkukwa na. nga ni Pres Venus Rabang when saan biro kayo dyan Facebook account na Venus Rabang uno Venus Alas Rabang. Wen. Kasyay. Kas tama na katay sponsor tayo da happy watching Madam Bina Deliso kay ni Madam Rose Frando. Kas tama na katay dadto mapay nga sponsor tayo ni kani kwan especially kani Madam Pres Melba Milo ay Milo Nga man, Nga nga, Milo. Nga pa niya dahil niya matempla. Milo, ano, Ovaltine. Milo kaya Milo ni Pres Melba Milo Banda Bersamina. Bersamira. Bersamira kaya Milo. happy watching Madam Melba. Pinagbalin mo mga... Kasapay ko naman eh. Oh, erogi tayo ni Madam Annabel. Dagiti sponsor tayo ni Madam Annabel, ni Madam Madi, ni Madam Josie, ni Admin Bina Deliso, ni Mr. and Mrs. Admin Thomas Prando, Lorabel Basan, hanggang dahi tatikit kita hanggang dahi takadya bakita dahi jayan. Magbasa ka lang ta. Ni Pres Jean Molina iti Macau chapter. Ni Pres Janet iti Kuala Lumpur, Malaysia. Ni Pres G Balingatan Almoite iti Malaysian chapter. Singapore chapter ni Pres Marites ay sa balin niya. Ay sa dyan baga nagayang ulit Ay, kita naman. man talaga. Presidente. Nya. Asino? Madam Melba Milo ay Milo. Milo ka nga, Milo. Bersamira. Bersamira. Ayan. Wen kani Singapore too. ni Ma'am Chi Corpus, ni Ma'am Emma Cambe, ni Sir John Philip Mina, J. ni Secretary Mary Jane Salisi, kenti Barcelona chapter. Dakay amin, kan amin nga agbuy-buya kada kami. Happy watching! When? Happy watching ko na. Happy watching. Ade baga, Faithfully. Dahito tiyempo natataka na kalamlami isi ka. Bungarot. Apay kika. Apay kasjay kamot kalami is kanyak. Ay, saan nakabarbara si ka? Nabara nga talaga ti panagay. Malasin lang lamlami isin mo di Jabar. Kanayon lang ako namlano na Diyan- naggatod. Dangipin na. Is now. Agel yellow. Isno ko naman. Diba? Isno. Dijay pa ilang gayam. Amom, nota pa kasarakam. Dahito pa-question na ka kikay. Lago. Sa dinno, ti pakakitaam. Iti. Bukaeg. Iti. Anya nga lugar, ti pakakitaam. Iti, adda ti marunggina. Ay, Nga kanina. agyel yellow. Ay, amok! Amok! Dino, bara. Ay, dito, iting ipin! Jay. Iting Wow, ipin! di ti pakasarakam iti. Apay kasjay. Wan. Ay, tangipon mo. Marunggi. Marunggay nga yellow. Wala na. Di ti pakasarak. Dingiwat na. Yung ipin na ko naman. Ngipot. Agpapustiso kanton Jabar. Wow. Ti pagpapustisom to kaya tawagan tato DJ Kwan ni DJ dentista ng amok. Sino ni? Ni dentista ni Doktor Pagoyod. Paguyod? One. Paguyap, puno paguyod. Pagoyod. Paguyod. O Doktor Pagoyod. Sukatan nanto tingipan iti Boslogan. Wow! Di may mayat ko manong ipon tikoton. Han, uno saan na tayo ngipin? Dakal. Ngipin ti ko ako nam, ngipin iti Panyas. Nasisya Well. natin kaya ngipin ti buhaya. Bale, simpaan nanto dito. Ngipin ti buhaya. Ako naman, ay talaga masukatan ti ngipin ti buhaya.
Kita buaya dita. Oh. Diyan nga buhaya. Basta kita buaya dita. Buhaya kan, ano pa dito na duma? No, tactical sada. Oh, dakati kalsada. Dalat kita buaya dyan. Siyempre, alangan makakitaam nga rin sa pakakitaam. Uy, ado Ay iti Malaysia naapo. si Kati Buhaya. Ano pa dito? Yan lang ang Malaysia. Ano pa ito? Hindi nakita, dito ko Banyas. Ba. Ngam tataka lang makakita ti Banyas nga kwa. Si Kati Banyas. Ti Banyas ka kasla Buhaya na, tsura na. Haan! Basit na. Apay kaya ka pinakita ti Banyas? Isugarti ko na, Ha, dito. ampay niya hang ka pinakita niya. Isugarti magbaga. Kitaam ni Jabar. Ah. Kitaam mata Buhaya na to. Haan at ang mga matindog ti sob-sob na. Nya nga ron. Kasla kuman, kasla ni tibablang, na itibablang, kasla na itibablang nga Banyas. Nagsanod na di songo na. Induron ta yung buhaya. Oh. Dinay tugbab yung pa na yung buhaya. Oh. Bimasi yung pa na. Ay, Yan. kas dyan. Wen, kasapay met gagbuibuy ng Tilinda. Hello, Antilinda! Tatabaan Hello. niya. Hello, Ang Madam ganda. Dina. Happy watching. And Melanie Rosqueta. Hello, happy watching Ramos. Melanie Rosqueta Ramos. Kula ni Mami Dina. na may met pa. Kanta tayo nga. Sigo din niya. Niya ti kantaam, may ada kantaam. Oy, Oo. apay damo live mo idikalman. Ano Wan, ka? nag-live nga magputol-putol. Magputol-putol mo Gamang na. kibinan ni. Data mo lang. Ni abot ropam. deta, abot. Ayaw. Ako, alam, itapwakan. Ala, sige, at abante. Ang muna si ka. Muna kabisado na ang kaslakan. Wen. Hindi may isang tanga kwa. Kevin. Hello, Kevin. happy Kevin, watching. Kevin. Happy watching Ostanjo. Sir po ba to o ma'am? Happy watching po. Ay. Meran Talyal. Hey, Hello, Madam Miran Talyayo. Talayo, Ma'am Talayo. Miran, Talayo, happy watching. Ken kastapay met kadagiti amin ang kakabagyan di jaya. Pangtod pidigan abra. Hello, Ay. happy watching. What? Kastama ka di kwa, jay, natayan, jay, Singapore. Ay, Singapore sa'yo di jay. Ni, o sabihin na natan. Ni kwa, ni Madam, Tawag kami, ano eh. ni Madam, nalaganan na yung aminan di taga Santa Cruz, nalipatan. Hoy, taga Santa Cruz, ha? Haan, dati may isa, tinagan na yun, kaya best friend ko, nalipatan mo. Hello, Pempe. Hello, Madam Pempeng, happy watching. O, di ba ga, malagip ko gayam. At kung nagayam ni Ma'am Peng Peng ka, tip request na idi nag-show kami ka, yan ti kasalayuso, iti sardam ko na ka. Ag-request na man, Mami Kikay, Best Kikoy. Ah. Di ko ako na rest your love on me. Kaya na sound pag ginanak ano pa Jerry na, nadya puso na. Wow. When, apay mamakos mangarigan ko, manod ako matagaram king ka, Ma'am Peng Peng. Ay, Ma'am Peng Peng. Ay, kumusta ka kano, Madam Pempeng? Ay, Naibaga. ay, yawan sa bali no nga day jay. Hoho! Sino? Ay, datay may isa ka, kaduami dito. Sino? Madam Pempeng. Ay. Ala? Ala. Ay, kantaan La, tayo mga panen. ano di Jai. I saw the light on the night that I... Na, ituloy mo ah. Yan, yan, Saan nga Ang day, iso day jay. Kasi kailangan ko na ito na, di ba? Kasla iso lang uhaan. Panen. Dahil ito ka't misagsagot ka ni Mami Vina Delizo. There's nothing left for me of days that used to be. They're just a memory among my souvenirs. Some letters time and blue, a photograph or two. I see a rose from you among my souvenirs. A few more tender
So they do their best to give me consolation. I count them all apart, and as the teardrops start, I find a broken heart among my souvenirs. I count them all apart, and as the teardrops start, I find a broken heart among my souvenirs. Yun, pwede kayo misagsagot ka ni Mami Bina Delizo. And ni Madam Rose Frando. Pasensya na po, ma'am. Di masyado. Here I am. Okay, this is song dedicated to our three directors and to all the avid fan of Air Supply. Wow! Yeah. Special ito, Madam Pempeng. Oh, yes. Mampeng-peng ne. Here I am, playing with those memories again. And just when I thought time had set me free, those thoughts of you keep taunting me, holding you. A feeling I'll never outgrow. Though each and every part of me has cried, only you can put me aside. So there's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. On my own, I've tried to make the best of it alone. I've done everything I could to ease the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without, go on without, on without you. You without you. Okay, wait, hey.
Next, kumanta ka. Yati, Saya atam ka favorite ni Ma'am Rose dahil ta. Okay. Saya atam. Puros love song dahil tinatapo. Puros love song. Okay. Hello, Ma'am Peng Peng. Hello, Ma'am Chuba Chu. Hello, Ma'am Chuba Chu. Go. I can't stop loving you. I made up my mind to live in memories of the lonesome time. I can't stop wanting you. It's useless to say. So I'll just live my life and dream of yesterday. Those happy hours that we once knew, don't long ago. They still make me glow. They say that time is a broken heart, but time has stood. Two. Since we were part, I can't stop loving you. I can't stop loving you, baby. I made up my mind. I made up your my mind. I live in memories of the lonesome time. I can't stop wanting you. It's useless to say. So I'll just live my life in the dream yesterday. Those happy hours that we once knew, not long ago, still make me glow, still make us smile. Here's a broken heart, but time has concealed. I'm torn apart. I can't stop loving you. I can stop loving you, baby. I made up my mind to live in memories of the lonesome time. I can't stop wanting you. It's useless to say. So I just live my life of dreams. Oh yes, din yung kakanta kahit isang sagot ko kada Madam Bina Deliso, kay ni Madam Rose Frando, kay ni Daddy Thomas Frando. And also to all of you there in Santa
Cruz, Ilocos, Bangan La Union, and Abra River. Yeah. Sa dino yung Santa Cruz. Sagat. Sagat. Sagat, Santa Cruz. Sino tayo dyan? Ano ka tayo babarkada? Damagang Babarkada mga babakla. Mami kami. Hello, Ma'am Ro and Maki, Seguritan. Hello, Press Melba Milo, And- Girl Samira. And Lantag family of Sagat. Lantad. Niloko mo. Wanda dyan pagkagana. Ate Menchi, happy watching. Niloko mo, winasak mo, pati mga pangarap ko. Ilan kaya ang tulad mo? Bakit ganyan ang puso mo? Natatawa ko nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin ay tayo ay tapos na. O kahit bilis naman sino ba yan nakuha mo mukhang hindi ka kilala. Ilan kayang mga babae ang maruluhay mo pa? Nilason ko ang isip ko, ang puso ko at damdamin ko. Anong sakit sa aking dibdib ang pag-ibig na alay mo? Natatawa ko nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. O kahit bilis naman sino ba yung maghawa mo hindi ka kilala. Ilan kaya babae ang paluluhay mo pa? Natatawa ko nang marinig ko ang balita mayroon ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. O kahit bilis naman sino ba yung nakuha mo mukhang hindi ka kilala. Ilan kayang babae ang paluluhay mo pa? Natatawa ko nang marinig ko ang Mayroon ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. kung kay bilis namang sino ay ang nakuha mo mukhang hindi ka Kilala. Ilan kayang mga babae ang Ang paluluhay mo pa? Okay, nagitigar ka, diretso talatang hanggang kanta kasaranay, tapos tikas takit, ragsak lang tadi, hagpay itong balmay sa love song po tayo ngayon. I do love you, I really do. I do love you, nobody but you. only you will make my dreams come true. Only you could
when I first saw you. You were so lovely that every woman be. The thrill you gave me was only meant for me. So please, my love, don't ever, ever go. Now if you love me, please do love me only. I'm telling you, I don't have nobody. It's you and nobody but you. I remember, darling, when I first saw you, you were so lovely that every woman envy. Was only meant for me. So please, my love, don't ever, ever go. Now if you love me, please do love me only. I'm telling you, I don't have nobody. It's you and nobody but you. I remember, darling, when I first saw you, you were so lovely that every girl wanted me. The thrill you gave me was only meant for me. So please, my love, don't ever, ever go. So please, my love, don't ever go. Yes! Thank you. Dahil kakanta kami kayo sa sagsagot ni kada Madam Elma Bonit kani ni Betty Volga. Volga. Okay, this song is dedicated. Kami nang gumamit. This is song dedicated to all of you, our dear viewers, Yes, especially to our three directors, Yes. correct. especially to all our dear sponsors, Yes. Yes. especially to everybody. Oh, yes. And also to Miss Madam Pepe. Hello, Royal Barnage. Para sa'yo, Ma'am Peng-Peng. Yes. And also to Madam Bina Deliso. And Mom Rose Brando. I came To you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you understand it's not a rule I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, know it's you. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to say I'll never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright.
feels so right. You're afraid to say that I've been lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll dance until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels so right. Holding you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright, feels alright. Dahil yung aso marunong asunat at may sagsagot kada Mami Arlinda Fernandez Salaido, Mami Bina Deliso, Inadmin Rose Brando, and ni Daddy Thomas Cali Brando. Oh my heart won't believe that you have left me. I keep telling myself that it's true. I can't get over anything you are, my love, but I can't get myself over you. Don't forget to remember Oh, diba? Kayang-kaya. the love that used to be. To be. Magaling. I still remember I love you. I love you too. In my heart, that's the memory. Sige! Go. To tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. Oh, my world lies the moon to grab of you, girl. Thought I try to forget you somehow. You're the mirror of my soul to take me out of my
you too. If I had nice and memory to the stars above, don't forget to remember me, my love. Don't forget to remember Kaya pa? the love that you to me. Nabitin ng aldingan. I still remember I love you. Kaya pa? In my heart lies a memory. Kasi, oragaan ka baka. And the stars above. Don't forget to remember me, my love. Oh, di ba? One, two, one, two. One, two. Okay, happy birthday kayam kanya, ma'am. Ay, happy watching, Madam. Chuba. Happy birthday kayam kanya, Sir Gregory Regua. Happy Kita. birthday, sir. GSO Office, it is Santa Catalina. Thank you very Happy much. birthday, sir. Happy birthday, sir. God bless po. Happy birthday, sir. Sir Gregory Regua, happy birthday again from our family, KKJ family, the DJs, the whole organization of Saranay Worldwide Organization Incorporated, Bileg Ititalo Variety Show. Okay, may tagaroon pagsublyan ni Mr. Bong Haler. Ay, Gureka. Bongo. Ay, DJ Bong. May kantoy, di ba? May kantoy. Bongo. Ken kasabay met happy birthday met ken ni kasaranay tayo, William Regua dita Italy. Hello, sir. Happy Hello, sir. birthday. Happy birthday. Gureka tayo. Halika dito. Okay, dito. Halika, punta ka dito, lahat tayo. Okay. Si DJ Bong, kanina, siya ang pinakamataas yung boses, ano? Sino So, ka- kangatuan ti boses. Pinangatuan. DJ Bong. Itong kasama ko, Ano? si Jabar, kayang-kaya niya tumaas ang boses. Ito yung panlaban namin, si Jabar. Dahil iti panglaban mi. Tata, tibasapol na, anya dagijay ka, tono nga, kanta, dapat isumati ka nga to ti boses na. Ay, kahit sa huli lang ng kanta. Siya yung kakanta. Yung love heart. Hindi kahit sa huli lang, yung mga end lang. Ano yung pinakamataas na kanta mo, Kuya Bong? And don't forget na lang, yung sinasabi niya. Sige. Sunutin ko yung yung taas niya. Halika dito. Hindi, chorus lang. Ang chorus lang. Sa don't forget na lang tayo. Sige, sa pinakamababa mo una, yung mauuna. Sige. Mauuna yung pinakamababang part. Tapos sunod, tumataas, ganon. Don't forget. Ikaw nga. Don't forget. Don't forget. Don't forget. Huwag ka nang tumingin doon. Don't forget. Pwede. Don't forget. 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 Di ba? Ang galing-galing. Ang galing. Anak, gawin mo. Don't forget. Don't forget. Galingan mo. Remember me.
Ay, ano ba yan? Ano ba yung may sasuggest mo, DJ Bong? Ano bang dapat niyang inumin? Iinom ba siya ng kwan, ng kwan? Hindi, ganito na lang. Tuwing paggising mo sa Oh, umaga, denggam dito na akong denggam. ito talaga totoo to. Mm. Paggising mo sa umaga, yung unang ihi ng inumin mo. Ha? Unang ihi ko, inumin ko. Oo! Nang umaga. Umaga, paggising mo. Ay, Paggising sa umaga, ang unang ihi mo, yun ang inumin mo. ganon. Oo. Gising sa umaga, sermon ang almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nangangatwiran, ako'y magagalitan. Gagawin, ako'y walang karilihan. Sunod sa utos lamang. Galing sa eskwela, diretso na ng bahay. Wala naman ako maabutan. Wala doon si nanay, wala doon si tatay. Patulong ang naghihintay. Tatawag ng barkada, sakaling ay sasama. Lagot na lang ng paglaga. Pag nangangatwiran, ako'y pagagalitan. Di ko alam ang gagawin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Oh, yes! Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagkising sa umaga, sirbon ang almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nanangatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakinggan, sasakta lang damdamin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Yes! Ang galing-galing mo! Okay. Naiwan ka na dito. Ay, ikaw muna. Okay. Alright! DJ Bong. Yeah! Never give your heart to strangers. Tell your secret to a friend. Don't put your heart in mortal danger. They all desert you in the end. The more you live, the more you love. Oh, so they say, the more you love, the more you turn away. They say that nothing lasts forever, ever. Never true love turn to pain. Don't trust your feelings to be strangers. Don't want to go through this again. The more you live, the more you love. Oh, so they say, the more you love, the more you turn away. Hey!
Very good song voice na ni Sir Pedrito Togano. Ayan. Okay. Okay, give me a song. Song from Chris Norman. Sa kitchen ko kanyang jabar ko na ni Ma'am Pres Janet Corpus. Lagot ka. Maraming salamat din po sa inyo. Kuna ni Ma'am Chuba Chu. Ayan. Kaya Cesar Rampanan. Thank you so much for watching. Sir Cesar Rampanan of Italy. Sa lahat ng may partner dyan, sumayaw na po. Dance for all, walang damage. Bravo DJ Bong Laher. Wala na ni Tita Madi. Ayan. Open your heart to all of those years. Baby, you look through a rainbow of tears. You watch your dreams all fading away. This time you're right, or you make my day. Years may come, let me go. I still love you and I want you to know. Yes! Open your heart to all of those years. Baby, you look to a rainbow of tears. You watch your dreams all fade away. This time you're right, or you make my day. Years may come, years may go. Love you and I want you to know. Some hurt to diamonds, some hurt to stones. Some days you tired of being alone. Some hurt to diamonds, some hurt to stones. It takes two lovers to be as one. Hey! Ayun oh! Nakawa na rin ang tono. Illusions of love, they come and they go. Trust in your heart, maybe your love will grow. Your silent tears, they so full of pride. Baby, I know that you can run and hide. You need love like I do. I hope you want me like I know I want you. Some burn to diamonds, some burn to stones. Some days you tired of being alone. Some burn to diamonds, some burn to stones. It takes two lovers to be as one. Some hurt to diamonds, some hurt to stones, some hurt to diamonds, some hurt to stones. Some days you tired of being alone. Some hurt to diamonds.
blue. Got to get away. You've all on my mind, all of the time, and you're free. I don't miss all the buzz that we had. You're always around me. Where are you now? I need you now. If you were around, it will be alright. Living in my own, I know I'm routine. Locking my chains, and you're free. Falling like a stone, I'm down on the ground. All of them born, and you're free. I don't miss all the buzz that we had. You're always around me. Where are you now? I need you now. If you were around, it will be alright. Oh my God! Oh yeah! I don't miss all the buzz that we had. You're always around me. Where are you now? I need you now. If you were around, it will be where are you now? I need you now. If you were around, it will be alright. Woo! Alright, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga viewers. Okay, DJ Marietta, hindi ka na. Faithful love, faithful love, faithful love, faithful love. Okay, faithful love, instrumental. Ayan, dati gusto natin kami sasagot ka ni Ma'am Nabanuga. Ma'am Mina Ragindin Rafanan. Ayan. Para kanyang dati, Ma'am. Okay, kinagalas na natin kahit para ka na kayo aming gawat ilabas. Ayan.
request nyong Faithful Love, dedicated to Ma'am Mina Ragindin Rafanan. Okay, dati nga ro din kagayam kin kagam sa nagpatinggaan na dati nga programa tayo bilang Titalo Variety Show. Ket sapay la kuma, apay kuya bunga na problema. Ayan. Itinagan ng artista natin, Worldwide Organization Incorporated, Bilag Titalo Variety Show. At kami nga ro din nga pumakada gagayam kan kakabsat. Ket sapay la kumatanay kanda kayo manenity. Liwliwarag, ragsak kada kayo, Ken. Thank you so much kay Uncle Gregory. Regwa, dita GSO. Santa Catalina. Ayan. Opisina ti GSO Santa Catalina. Ayan, thank you so much, Team Merienda. Integ mo nga pag merienda mi, Uncle. Okay, DJ Arnel. Yes, salamin ha. Mga taga mga rutan kagaya magkakapsat kaya taging kanto manin itong bigat. Itintay pa nagkagadwa iti programa Bilag Titalo Variety Show to DJ o DJ Arnel. Okay, ayan. To'y pagayam yo, to'y gayem yo, to'y kapsat yo, to'y anak yo, to'y DJ yo, DJ Maria Tarabanan nga kung kunang kanayon ni Apo Diyos si kanayon nga mang tarabay kada tayo aming nga sangapada. Babay na po and we love you all.